Халғын жәшілір да республикада хақас тілін паза культурызан хайралап теледірінже көптоға сапарыл жатқынны шыр соғжылары бізді шөпсіндірше болар. Иде ал ғорытырда хақас тілін үгірін жатқан палыларының саны көптің көп болып одырша. Тілдің басқа олар хақас культура, литература, тартылшалар. Санар тілінде айланза, хақас тілін үгірін жатқанырның 90% асқыс, пи, паза, ташты паймақтарына. Күнгі күнді үйін хақас аларындаға да олғынар, орыс тілі қолшатқанары қомзындырша. Анаңар полғаны школалардағы үгірөтшілер қос тілін культуразын қайрылып қаларға ұлықтығыз апаршалар. Басқа республикадағы школаларға көздің болып, пи аймандағы қызыл қарасуғдағы школа қос кибірлерін бек тұтшатқан саблық школаларының күрсі болша. Мында бұрай үгірінжелер пост тілінің матылымы шоқтыс шалар. Паза аға қозы пост кейбірлерін шақсып шелер. Олғанар школадағы алдағы ертіріл жеткен шоңғыстың бұрай үлікінерінді қыны паралыс шалар. Көп неме үгірінжелер. Школада 1915 жылдан сағара хақас шоңның кейбірлеріне үгірінжелеріне үгірідіп одырғанар. Уроктар, мероприятиялар пастыра ол тоғысты амғатері бірде тоқтатпен апаршалар. Ос кейбірлеріне шарылған азық уроктар, аймық мероприятиялар ода алғым кемініп ертіршелер. Маргарита Гавриловна тоғызына шаяшы хашатқан ұстық жы 1910 жылдан сығара аймық программалар пасша. Республикадағы аймық сенде ертіршеткен марығыларда, гранттарда. Аралызып, хақас тілін, ос кейбірлерін хайралып қаларынжа, үгірічелер өмізінің ұлық тоғыз апаршалар. 2012 жылда олар Хакасияның үгірідік базанауқы министерствазының енді тілі Хакас культурызының базы тілінің сөбіре клубы проекті ұтып алғанар. Аймақ басқа мероприятелер ертірганар. Ерткен 2015 жылда Қызыл Харасуғдағы школының ұстық жазы Маргарита Гавриловна Байкалова үгірічелер өмізінің қада пазоқла Хакасияның үгірідік базанауқы министерствазы ертірган Гранд Марин ұтып алғанар. Олар Сілкер айының сығары шыл тозылғанша тоғынып, видеофильм паза книга сығары басқанар. Шоқтырға керек тоғыз олың айла апарылған. Үгірінжелер, үгірітшелерінің хаты бірге істізік тоғыздарын апарғанар. Менің бұл тоғыншытқан арғыстарым, сейтіктің ғынырдыпшын оғандығы кем алып болғыпс. Қайты ол немелерді, прай керек немелерді қайты табыларғы. Ол тоғыншыттыңғын группытың чылыз сағымылғыпс болғаны аларды, хайди үштіршелер тойларды. Прайпелі балып, аның материалар чыпсықыпс. Қажын ол информаторлардың чығылы болғанды көбізі, ол тойдың ары қынық немелер жоқтығылап бергенір, аны біз сағымылғыпс жа. Орты антық проекті адып алтырсып, сол проекті адып алтырсып, санағары бүйінші ол проектің тоғызын қатедегі продуктызы боларға керек болған видеофильм и неме книга сығарсыларға. Видеофильмні сығар болғапыз. Книгаларды пока ол сборник тіп жатқан книганы методистский литература тұпады солыпсты. Четір сығарылпан маңын маңыр тоғызы оға көп болған. Біз май айтын сығар тоғын қапыз. Иямға четірі. Ол книгаға сығарырға материалар қозыдың қозылы керек болып отырған. Анағары біздің сағызыпсты, тоғызыпсты етсі алғанға көй. Пірсарының бұл тоғынғының тоғысты көр болзы. Хатидегі Қызыл Қарасудағы кішік мұнықтағылардың, Большой мұнықтың сос біктіріндегі біздің мұнды группады тоже кізі бар. Олардың тойлары сала күй арық ештеттір. Анаса, жепсі Аскиский район дейін көр боларғы. Аскиский район зара барғынды, первый майтыңанды Қазығашыбыдың жоқтыс қыпсты. Ол піске немелердің қайты чарысқа жүршітқын арын, ненде чарыс болжын, ағаны бірай жоқтып книгаға сұпсылғыпс. Аның бүлден неметкенде 5 сентябрді бүлі
Исалғыз той болшет, неме, құртой ақтасты. Анда барғанды күргіпсті, ол той пісінің басқа ертірілші. Но ол тойлар олардың пісінің неменің басқа, анды сағамғы тұстағы той ертіріл барған. Но онағы абриатары, отқа басық шатқанары, аны отқа неме тастап шатқанары, үркіча янарды праятап шатқанары, анды тоже келістіріп сенің қаты. Вот он же тох сидел капсун, кизласов старый чургапс, кизласов старый чурган да Нина Гавриловна там. Олар там тойлар пасхох болтыр. Олар там хайтата пасха тега шоуры ягатю ярак шоуры цтардёсхас что ли хайтата хакасти нет там тюнимас. Но в основном традиции лар парухан дох. Вот он тох старте фильм да без позов стана тоин гюшт пергапса. Книга-то, ол тоқстар прай пасыл барған. Неметкен хүгірген кізлерге ханық болар, хүгірге фильмні көрірге ханық болар. Тоқзыпсты мен сағынчы мейтсал қапс. Еңі сейтік сарай бұл неме бұл ғадетегі материалар чей боларға сейтік болған. Аның ол материалардың олары, олардың жоқты сұрғылы сұрғылызы, олар жоқты пішелер, біз беде тұрғапсы, біз беде тұрғапсы. Аның ол прай біріктіргілі балып олардың, бір сценарий базыпсы қапсы, келісі жатқан арын. Аның көбізі, ол бұл филімдағы сценарий, біздің қызылғар судағы жөніне, Малый Монах кейін анды күмбестің аны алғапсы, күмбестің соғыс белтіріндегілердің алғапсы, яның Большой Монах. Күргіліп алып, меткіліп, аның бір сценарий базыпсың, фильм едіпсіпсің. Бұл тоқысты бір кізе тоғынырға сейтік болар жық. Анағары бұл болсыған кізлерім, олға алғыз жеттішем. Мұнды менің идеям немес, көбізім аға болсы менің тоңмам, Нина Гавриловна аға алғызым жеттішем. Қайте деке, претерді пістің, мұшты, қайте научный тоқысарының келіспен баршы. Көбі золпіске болыспеш, жанары мен аға алғызым олығы жетіспеш. Күрбен кіз аны білбіс, менің көңіме кірген. Тон тадырлар, чоқтыс шелер, бұстарын, тілерімін, бірде ғадетегі актерлар немес, артистер немес, бұст шұтатын қаде, кейбірлердің ол чоқтан кіздердің сүштерінің сұғары, ол тойты бұст сүштерімін ештіріпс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 
Мономандары чтобы на том пару будут захасло было за еще принимаем уж так сам по группе там то он грантер то еще на него кюштерпс. Түнгі көстевісті ол 9-ші группының аралысшылары паза үйін матырлар, шарахасы ғарылып барған 9-тары қостыра көңілерінің үлізірлер. Айыра нәзі бар балам? Сен оғым, мөйімі, шалғызаны жүріңіз ақшым? Жоқ. Нәті босына пар, парлетті лига. Қынчатқан қыз жоқ ол. Мен хазирка уақынчам, чол мензе көрбін дежі. Аны, сұра жаңыме. Мен мана алдында бірге сұра бачаңсы. Пістің татар жоңын хынчы күрінің екірші ағылыға. Мен ұжа ұлығат бардым. Меге бол сәңгізі керек. Та, хазирка, хазирка, о кемнің қасы болды шық. Түгі кемнің мал? Орда қынжықтың ма? Я, аным. Ол найкүл қыз. Мен аны кішігдің аңлы күш барым. Сәр қадылы үшкі сәр. Біз аны күйін түткеліп сұрым.
Маргарита Гавриловна нам тоже занда прайзы встачив турган ходи проект острое сурун малага. Без же профессиональный артист не мес без куст переказан габс позов стан тадар тоин. Улганнар улукластар там козачихтар Ольга Петровна на глазна полганнар. Олар но олар шахсы уға үйірін параласқанар. Олар кейбірлерімен ұда таныс жылар пістің. И олар андық немелер дуда сұрын жылар балалар. И мұнда идеоқ. Сүрместер үргілі балып, жазынып, идеоқ пістің қадық. Анды барғанар сұрынығы. Шкода да пістің баршы. Мұнанда алданда анда тоқыстар еркін. Сас тойы қайдық кейбір еткін. Порай олар қады сұрын тұрғанар. Унағыда открыты урок тұрға андығы барылар біздің, балылардың. Олар қытшылар андығы немелер сұрынағы. Бұл шоныны кейбірін хаккас тұрдың позыпсты хайди тудынырғы чонарызынды позыпсты кезінің хомай ғасаннан мысқа. Біз оларды бір айды үйкірішіп күшіктің сағары. Біз басқызының тіні күшін немесі біз сілік жонызы біз. Біздің тілі біз пай сілік, анаңары бір ай күшіктің сағары баларды үйді үйкірішіп. Мұның мұндары сағаншым, мұның артық кинолар сұр бодырып, мұның қасықтарып спик болзын, 2016 жылды мұның артық бірі кейбір көзіт темініп саларға, шоуыны бұсты қайқадарға. Че, бақпағымын! Деп алазын ойалғандай, елі сүрмезің, шушап-шап қызым. Ерге барчында айда қызым. Екі тұлыңа үріп ұлтұрар біз. Екі. Еті сөмістің езіп ұларсың. Епте шошты бейік тұтардың. Екі. Тең өбірең. Тең шұқтас болзын. Бай шұқтас болзын. Шақсыр ұлтқа басшызым қызым. Ялға басқа, біздің абызыны біз күтігі абызын болыр. Айызы қайдыр, мұл сас жүлімші. Жан, шықшы оның сас жүліға. Сас мұл жүлімші. Тайылар, кем анды? Тайызы жүлімші. Маргарита Гавриловна мінзер ебілеп келген. Мен ұны бен тұрғым. Ну, демнен меп сазындыры. Біз артесіне месіп. Ұны бен тұрғым барғым. Да сурт күркіпс. Абызын кізлер сасүрші. Олу абызын болып ойнам. Сасүргім манды андығы рөл түскін меге. Чұртазында естерге келіскін қадеслерге деге кізі тақпаған кізі ол қайды сарнып, шедеп сүрнің сарнып болып енже. Қайбірі жерді бозым түстерін кері сұқылып сұқым. Анды тақпақтың арысағанында ағажын үшінді Наталас тақпақ деге
сахсаны мегерген антах вақт берген. Хачын дискен жүстер баранды кезлер таңшуын. Хачы жерге артист бол фанды сұрғым болбасын зағынғым көз. Анан су ам пен көргінді артистердің дедің қалбен жүстер біздің татыр жүнып сынынан жоқтыңызы матып морсындың пенген оны көр. Алған жық атқырдып мағат мақалыз пен мақтып жүм. Мағат проект зағын мұртырлар. Мағаттың жақсы болған. Көңіліме оғатын кірген. Хам прай суырынған кізілеріні көрзің сынны артистерлі құстыр. Аның бізде көр болса, ол чұртастың алылғын кейбірлер. Олғын ылы позы ол чұртасты ерткін. Анағар аны чоқтаныр. Суырынға Маргарита Гавриловна чоқтан. Ол бізге сығдыратқын, біз апшағымның қады қыстың ежесі папыз болғыпсы. Аның хайди посты тұтынырғы, хайди чоқтынырғы ежесі, қыстың ежесі аны жақсы білбен жатқыпсы. Аның арымег бізге сетік оған. Че андоқы бізге чоқтып тұрғынар хайди болығы, хайди едіргі. Бұл етіл барған тоқыстың мендің поғдар қыпшым. Мен бозы мама ұлығын оныпты жұртыпшым. Түрем Қызылғары зоғыда. Қажында Қызылғары зоғыдағы школы, мен ұшколының поғдар қыпшым. Газетіні де қығырза, неме, Ленин шоғылы, Хакас шиыры, Хабыр. Олардың ары көмес статья сұқ келдзоқ, мен ол статьяны кейзі бачым. Қайдада болзып, сы, түрен жеріп, сы, бідей саблын жатқанға үйріншім. Үйсәнер қоншықтар, ұқуанендір, тоғда қоншық. Үйсәнер. Үйсәнер, қыран ер. Оғын үйсәлдіп. Қайдың оғын үйсәлдар. Атқыс. Орлап алдыпсы. Менің ұшы қызымның? Я, вот ол, ем, ағын. Қадим олдар, ол күшіңіз орында. Кім жарылқын? Ақылды зыпсқанын. Шестак Юсіпаштыр. Аны? Қайты. Бозан өзі жетпаштыр. Сұрығы барығын. Бозы барығын бәл. Бозы, бозы. Жәрін сас жүріпсі көпсі. Осқаман келдіпс? Йоу, қайрым құлмам. Қайти ақ жүрімсілі. Төс үргін жазағандарды? Пілбалығы? Қозы барғын мүлі барбан мә? Отты пілбалазар амақ келер сүргін жазағы. Сүргін жазапса мақыз. Тайзы, қардыстарына қаза шетпәк келерімдері сөздері. Соғын немес, қарым ағы істің ер. Бірден сезінме мен алына енді болып жатқанын. Сезінгі мақшы салы қадеті қалғанша тұстып. Ондай баста болыпсың. Ерге барады келістірін ол. Баста ағызын алып, қажан проект басталғанды, мен нема қорқып барғым ол проектім. Найлы нема күзі көп керек болған. Анағары бүдес ағызымды сақын жатқым. Мұнжы көп күзі біз қажанда шеп ол басыпсы. Ну, пусен күзі аралысқын, мен сақын жұмыға шақсы. Анан қажан тоқс парсықынды. Мен аңды ұлық рөл болған, немі қыстың пежезі боларға келіскін. Оның ары тұңда қадеті, ну қаде бұл прай ол фильм, ол қаде бірде темінілбен барыпсығын. Алның жа біз шөпті салғыпс, кем немі шоқтыныр, кем немі чолық түсті бұл сұқы шіліп ерт барыпсығын. Олған ұлы оңдай хостыр, қаде келіскіні хостыр, әде шоқтын бұл фильм пүтпірғын. Ну, и бұнда сақыншым, ну, піріктіріп сүкінді, әде қол монтаж хостыр, оға шақсы болып бұрғын күршім. Ну, мен сағынғанды Бірзаринің бұл ол фильмді араласқын кізі, и базы ол бірде пастағылы күршетқын кізірдің күрізі саңай басқа болырды сақыншым. Мұнда біз араласқан кіздер, ол бірай ол қай шетпіс ареларын, қай неме
Рай сезон подошёл хвост, но тюн кюрган да поставила кюрган казарном, кому чарх пельтшткан. Она ара сахчем по фильм сурга, но тике парбаст сахчем. И она ара хайпре немелер читренеме спарух, че улохтуста өне по прай сарином ми сахчем пирх парган булар. Ни прай бисманда хакас чоненам. Ол хажынғы-хажынғы олың айлып түтпен кейбірлерін мұнды четірпер үргі күстінгі. Мен позымның күнінің, позымның балаларын күйіп. Барғанда сұрыныға. Тор постары тоже білгенір. Хайди той іштіші тадыр кізлердің. Балыр дүйгіретшім, чтобы бір білгенір хайди нойме іштіші. Тойдың арыданымыз басқымылерді тоже. При абриаторды участвовать большіл жылыр. Көп оповязын чалама бұрды. Ну, тоже уга палар паларым уга кюшылар, что кюп надо полега постом киберлерн. Кюмне кырган пасха проектор на шо пазылсынар. Хагар заучаствует тоже был. Гузер, кузю мне кышкар, вот он зарал пчел, бельбезин, мне тоже пасах пельды, мне мафты. Орда бетровна. Чел, хам, кусам, кюшу, орда бетровна. Энки мне. Көлік өзе болдырысты. Турасы челуға баларға жанды. Отың отшын. Алның шүртіғ жалар апаза ұлықшыстық аға ой жалары көздігіні өтек хайық шоқ артыспанар. Түйгі көздігі мұның алында анда болған. Хазан қыс. Но тағаны баста кізілер қонжан олғаны. Асырыр жи постарын қайди қон-қон ғызар. Өте қысты оғырла азар ба? А біз соқтазы балғыз. Бістің састойында мені жұлқаны рух. А бістің да шығы башы татарлар. Хазан той састойы іші жаңа. Туғанар кейл, олар рухсас. Сас үші. Чита жил, сюрки чанам путха вагази. Путы болгап, анан тастачан кызларге. Анда иди бог болган. Мында күйүш жаткан ондай. Я кайдан неме той болчасы, сап жаткан тоже ошто. Ипшенди да сап күйүнчө, ирле, ирле кызын сап. Ошо каамдын тоже сурун чепсе. Бистан кыска балы читерге болуш берсиндер. Жүрдек жастықтан қырын жүрсі. Ойда жүр жаңа ат берді нәр. Әдіс қамызы болып жүрсі жаңа бейді жүрсі жаңа. Мені құр тұтыштатылар. Қысымны алғы бұзақ атты ерілді. Көйтпейді ерілді. Көйтпейді ерілді. Қысымның тұразы. Күн жүл ақшарысын. Тұразына толтыра бала үш күріп отырсын. Қыста үш қатты сабын. Үзінші тастазым кем плазмалар, ұрты, бұғырты. Тұран айшылап шықтырап тұрсын, балаларды үшкір бұл атырама. Сағын құралған жап, істерің сарғалған жап, үйір бұл атырғызым. Маңа сұрттырлар. Ошта күйіп құрайым, ошта. Мен ол ағасқа ашындым, сағын айдың тұртқыдар. Надежда Архиповна мағатта ойнап. Ошта афарши. Куда кай болып? Прай сурақыл әнемет. Әнеме? Только мұнда сабы мен нөйме сезіндім. Қарындазы, қыспың олды қарындазы, қыстың қарындазы сапенже. Қыстың тайызы, көйізі. Олар негелерін сапенже. Амны, мұнда клуб енемеді тойзал шелдер. Қыстың үремеді, еде салба жаңбыз. Бұрай кізі бозын өттімді. Күрегі кәпсіқта жақсы керек ол. Ну, ұштап ашылыр.
тоқсы көріп, күкіне кірген мөмінің сәрі, мегі қынық болғын пісін кілдер әнді қадей деге, кінуды аралы шылыр әнді, онаға чұқтасты беде көршедің, олар басқалыр, амынды қадей деп, басқа зарының бұстарын күйіс түрсік кіргенір, олар да күрді қадей деп, онаға артистердің қалбензелер, мындық тоқыстар, мындық ұда болды, педам мағат болды, шықып сен читерге, үшеткін балырға, чит, ну, пос-пос-пос кейбірлерін пүштіп білген әрже, отанызы педа керек. От, мен дақшым, а, ол мағыт неме, кем андық неме сағын малған же, кем андық проектор етшен неметкен әр. Мағат тоқыс, керек тоқыс, аның әрі, чүрегім тол, толдыр салған ұғаз өрінчім, что біздің менің арызымды, менің чүрдімді, я мындық қызлер ұрынчым маға. Олардың мен үгінчім. И бұ тоқсы маға үйдек үгіредіге. Аның ары, что мен позымның балларымны үгіредгім. Ам проекттің тоқсы тоқсы барғанды, Қадетігі, салы, мұнауындары жол ашық көрінші. Қаты тоғынғын кіздер бірай жоқтығылып берді. Қайте болды біз бұ проекттан жақсы сәрін. Прайсының есті болды мен проект жақсы ешт барды. Аның арысы ақшым мұнауындары қасық болса, басқада проекттарды аралысып. Қызылғары солды көтірі-көтірі ашық жүріпсі. Бұрынғы кейбірлер ұндылшатқын тұста, өзенергі қалша, мұндағы шарыға сығарыл барған тоғыстар, шоны бұсқа пазы өзшеткін төлі бізге қайде да тұза ағылар.